Si, ta asina ku en bèrdat mi a entrega un moshon. E moshon ta mas bien pa nos pidi gezaghebber pa hasi su un trabou den sentido ku pa atendé e asuntu pa asina nos por yega na un klaridat. Echo ta ku señor Abraham a entrega un karta resientemente, siman pasá na na voorzitter, na presidente di Konseho Insular, e ta pone su su posishon komo diputado na disposishon di Konseho Insular i koalishon. Esei el a pone plus dus den nos kochi di di Konseho Insular pa tuma e desishon. Pero nos tin lei di Wolbes ku ta bisa na momento ku diputadonan por haña nan den problema, gezaghebber ta e persona promé yamá pa tuma un desishon huntu ku bestuurscollege riba esei. I si tin problema por yega naturalmente Konseho Insular. Konseho Insular ta bou un diputado ku moshon di deskonfiansa òf e diputado mes ta tuma su retiro. Den kaso di diputado Abraham e no a tuma retiro. Nos a mir'é el e siman pasá djaweps e tabata na reunion, el tabata den sala di di Konseho Insular. Esei ta trese mas konfushon pasobra e no ta tuma retiro, e ta den sala, e no ta trahando. Komo komo Eilandsraad nos sa nos no sa posishon. E asuntu a keda poné den un esfera polítiko. Nan ta skibi hopi kos riba Facebook, ta OM ta tin problema, ta ken ta miembronan tin problema ku komportashon di diputado Abraham. Pues ami ta kere ku mester saka e kosnan aki fo'i den esfera polítiko. Algu a sosodé, diputado tin e manera ku bo a bisa tin investigashon ta kana rondó di su persona. Gezaghebber, nos tin un kódigo di komportashon tambe unda gezaghebber tin ku atendé e ta promé yamá pa atendé e asuntu na momentu ku tin problema ku sea ta miembro di Konseho Insular òf diputadonan. Pues nos ta kere, ami persona sigur ta kere ku gezaghebber komo un persona ku mester ta para riba polítika Tin ku papia ku señor Abraham pa nan tuma un desishon wak kiko ta bai pasa. A duna gezaghebber un siman pa asina den e kurso di e siman aki nos por haña un klaridat riba e asuntu i mi ta kere spera ku esei ta lo te kaso. Esei tabata e punto ku a keda pidi na gezaghebber pa e pa yuda nos ku esei den e moshon. Mi ta kere ku e ta nesesario pasobra algu a pasa i e kos no por keda manera nada no a pasa i e ta trese un konfushon. Hende mester sa kiko kiko ta kiko i diputado Abraham mester tuma un posishon. Korekto, señor Janga. Por ultimo, dado kaso, señor Janga tin hopi tempu kaba komo miembro di Konseho Insular. Moshon ta i ta keda moshon, e ta un deseo, pero lo ta bon pa un tin un klaridat. Awor dado kaso si no ta hañando reakshon di parti di gezaghebber un informe ku ta bai atendé ku e asuntu, kiko e ora ei, señor Janga? Normalmente gezaghebber ta ta duna un respuesta, pasobra e ta un moshon i mi ta kere ku lo duna nos un respuesta i si no eri nos tin ku wak den Konseho Insular kiko tin ku sosodé. Echo ta Ku nos ta para riba, ku mester bin un klaridat, no por ta asina ku nos ta duna e un señal komo komo Konseho Insular, komo gobièrnu, ku ora ku tin problemanan serio den komunidat, ku i den e kaso aki problemanan manera maltrato etcetera, den e kaso aki mester duna un señal ku ta kosnan serio i ku ta atendé. E por ta ken ke ta, pero e mester wòrdu atendé. Esei ta nos posishon.